Ka lungawi. Kan training a zan thumnak tiang lam in hruai i, lamnak caan ah in pe leh tu kan Pathian a hmin thangṭhat in um ko seh. Caan ti cu tepter zet lakah buai zet cingin nan ra suak ti kha in thei i, asinain i Pathian thu in in timi cu, miphar 10 pawl Jesuh Khrih in damnak a pek i, cumi lakah a dammi pakhat te lawng kha Jesuh hnenah thleng kir i, a dang pakua pawl te tiah a ti i, cuvekin Pathian in damnak in pekmi a hrang i kan hman tikah hin mi pakhat parah a lungawi vekin Pathian hi kan parah a rak lungawi a si timi te kha ka hun rel duh i, damnak caan in pekmi hi a hrangah kan hman tikah Pathian a rak lungawi a si timi kha ka hun rel duh. Mizan ah kan ṭheh lo i, kan sunzom ding i, cumi kan kai theimi kan kai ding i, tuizan ah i thawk hlan te ah suhnak a um a si le suhnak pathum kan la kei. Suhnak i kan thawk hlan ah suhnak pathum tiang kan la ding timi te kha hmaisa ka rel duh i, suhnak kan nei a si le suhnak um a si le i mizan i kan zir cin ah i suhnak pathum tiang kha kan ong ta hrih ding aw. Tipi le ruahpi an dai khep khep, an dai ṭhep ṭhep ti vekin suhnak um lo dai ṭhep ṭhep i, a ṭha si ding, a ṭha lam zawng in kan ruat ding i si. Mizan ah Triune God, Tumkhawm Pathian timi kha kan rak zoh i, oneness thawn ziang ha Bible in simmi timi kha kan zoh i, Pathian timi cu nunnak a petu, a umzia cu ni khi zoh ta bang sehla, ni hi leilung tlun ah hin um lo ta bang sehla, eng a um lo ding tinak a si i, thla a entu khal ni a si i, thla ihsi eng kan hmuhnak khal ni thotho a si i, ni pakhat in leilung tlun a si lo le pumpuluk in eng a pek vekin kan Pathian in sersiammi hmuahhmuah hi nunnak a pekmi an si i, amah hi a hram a si timi kha ka rel duh. Mizan ah ziang ruangah Peter in Jesuh Khrih hming in baptisma an pek timi kan zoh i, cule Paul le Paul in, siseh, Timothy le Paul, maw, Silas le Paul in ziang ruangah Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmin in baptisma an pek a bang awk lonak san kha kan rak zoh zoh i, kan fiang ko dingah ka ruat i, asile Pa Pathian cu ziang ha a hna a si lo le Pa Pathian in ziang ha a ti ti hi i, kannih ka vun ti kei, a hleice in Thumkom Pathian a zumtu pawl cun in rak zirh lai ah kan pi le kan pu, kan pa le san tiang hman khan a si lai i, Thuthlung hlun san ah cun pa a cangvai ti kha in rak zirh dan a si. Thuthlung hlun san kha pa i cangvaih caan kan ti i, asile nannih teh thuthlung hlun hi pa i cangvaih caan a si in nan thei maw? Maw ziangtin ha a cangvaih dan timi hi vun sut aw ta bang sehla. I tuizan cu, ka feh mai ding i, i ang khal a si le. I Pa hi thuthlung hlun san ah ziang vekin ha a cangvaih? Fapa hi ziang vekin ha a cangvaih? Thiang Thlarau hi ziang vekin ha a cangvaih timi hi ruah ding a tam zetmi a si i, Pa Pathian hi sersiamnak ah a tel i, Pa Pathian hi ziangtinkim par i a si dan ding vek i sustaintu kan ti kei tu, a can theinak dingah a cangtertu Pathian a si i, cumi hmuahhmuah par i roreltu, uktu a si i, amah in rundamnak in buatsaihsak i, leilung tlunmi pawl a duhdawt tuk ruangah a si ti kha kan hmu thei i, Korin kuat khat bung 8 cang 6nak kha a siar awlsam kan um a si le zaangfahnak tein Korin kuat khat bung 8 cang 6. Kannih hrangah cun ziang hmuahhmuah siamsuahtu le kan nunsanmi Pa Pathian pakhat lawng a um, cule Bawipa pakhat Jesuh Khrih lawng a um i, amah ih ruangah ziang hmuahhmuah siamsuah a si i, amah ih zarah a nungmi kan si. Ok. I Pa Pathian pakhat, Bawi Jesuh Khrih pakhat a hun ti. I hiti hin distinct kan ti kei cu a la hrang i a hran tein a ret i, Bible hi kan zir tikah word for word kan ti i Mirang in cu, thumal thumal i study tlak hi a um i, thumal thumal khal i study ding a si i, curuangah hitawkah Pa Pathian ziangtinkim sersiamtu, ziangtinkim parih thuneitu, uktu a sinak thu kha kan hmu thei. Asile ziangtin maw Pathian in rundamnak cu in buatsaihsak ti kha kan hmu theinak dingah cun Pa in ziangtin maw in buatsaihsak? John bung 3 cang 16nak kha kan thei thluh i kan siar lo mai ding i, Pathian in a umzia cu Pa in leilung tlun a duhdawt tuk ruangah a Fapa mal neihsun a pe. A Fapa neihsun a pe a timi kha Fapa a petu cu Pa a si timi kha theih thei a si. Hitawkah distinct in a relnak san cu, a dangte a relnak san cu ziangah tile minung mi Pathian pakhat ah minung pakhat lawng si loin a ai tam an um ruangah Pa, Fapa a dangte a relnak kha a si ti kha ka vun rel duh i, si lo a si ahcun kan Bible hi ṭong mawi lo si loin zumtlak a si lo ding i, Pathian in amah le amah a run thlah aw, asilole Pa in amah a run thlah aw ti lo i, Pathian sinak a nei pathum, Pa, Fapa, Thiang Thlarau, the essence of God, the nature of God timi pathum a neitu mi pathum an ṭuantlangnak kan hmuh theimi John bung 3 cang 16 a hleice in Pa le Fapa i Pa in a Fapa a run kuatnak thu kha kan hmu thei. Curuangah rundamnak a tuah asilole a timlamtu hi Pa a si i, a plan tu hi Pa a si i, a ṭuansuaktu cu Fapa a si tiin kan rel thei ding. Cumi rundamnak co thei ding i mipi hnen i hna a ṭuantu cu Thiang Thlarau a si thu kha mizan khalah mal lai kan rel zo. Efesa bung 1 cang 3 in cang 5 tiang, Efesa bung 1 cang 3 in cang 5 tiang. Ka run siar ding a. Kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian le Pa cu thangṭhat in um seh. Anih cun van hmun pawl ah thlarau lam malsawmnak hmuahhmuah thawn Khrih ah mal in sawm. Cuti vek thotho in Pathian in leilung hram a bun hlan in duhdawtnak ruangah amai hmaika ih thianghlim le soisel ding um lo kan si theinak dingah Khrih ah in rak hril zo. Pa Pathian in amai duhdan, amai lunghmui zawng bangtuk in a fa si dingin in rak ruat. Okay. Pa Pathian in amai Fapa Jesuh Khrih ah maw? Jesuh Khrih ah si ruat kan si, a Fapa ah khan. Pa Pathian in a Fapa Jesuh Khrih feh tlangin ruat kan si timi kha kan hmuh theimi a si. Hitawk ih malai ka rel duhmi cu tuta ṭhimnak ah, Thuthlung Hlun san ah sual khuh a um ih, Israel mi pawl in, thlarau lam, thazaang pek awknak malte vun rel ka duh hitawk ah hin. Israel mi pawl in sual an thawi ṭheu ih, an rai an thawi ṭheu ih, rai an thawi tikah an sual cu ziangtin a ti, Bible in kan zoh asile, sual khuh a ti. An sualnak cu khuh in a um ih a ti. Asinain Thuthlung Thar san ah cun Jesuh Khrih in ziangtin a ti tile, nan sualnak himi Thuthlung Hlun ih Jesuh Khrih thuhla a run puannak khalah nan sualnak cu sendup senlar vek si hmansehla ka ti mai kei cu. Sendup senlar ka bai ha ciah lo ruang kan Falam ṭong. Senlar bang si hmansehla, vur bangin a timi kha maw, vur bangin ka lo khuh hloh sak ding a ti lo, ka lo kholh fai ding a ti. A umzia cu tuah ṭong mawi lo si loin, tui nan imagination ah, nan ruahnak ah khan, nan innsangka ah khan, ṭong mawi lo si hlah sehla ti ka lo dil zo vekin, ek um ta bang sehla, nan sangka luhnak ding ciah khan ek um ta bang sehla, cabu in si maw, cahnah in si maw, vun khuh ta bang awla, cumi na khuh tikah cuih ek cu na hmu nawn lo ding. Khuh hloh a si ruangah, asinain na khuh hloh ruangah a um nawn lo a si lo, kan theihthiam theinak dingah a um ringring lai, a khuh aw men. Thuthlung Hlun san ah sualnak an tuah ih thawinak an tuah tikah an sualnak cu khuh a si ih Pathian in a hmuhsak lo nain sualnak an tuah leh tikah Pathian in a ong ih a hnak ih rimsia sawn, a hnak ih thing sawn, tenum sawn in a hmuh tikah a thinhengnak kha a ling deuhdeuh ṭheu a si. Cumi ruangah sual thawinak khan Pathian thinhengnak hi nasa sinsin in a tiling ih, asinain thuthlung thar ah cun ziangtin a ti ti le, Jesuh Khrih raithawinak cun kan sual man in khuhsak lo ih, kan sual man hi sualnak kanmah ih a ummi kha a zatein a kholhfai tikah, kholhfai ti umzia cu hmuh ding a um nawn lo reprep in kanmah si loin Jesuh Khrih sawn ah khan kholhfai kan si timi kha ka vun rel duh. Curuangah nang le kei sualnak cu khuh men a si lo ih kholhfai. Pa Pathian in Jesuh a zoh tikah nang le kei cu a faimi kan rak si ih kanmah in zoh lo ka vun ti cun thudik ciah cu a si lo ding nain, asinain ziangmi ha a hmuh ṭheu. Hitin ka vun rel duh, tuizan ah rundamnak tla malte, himi thu a rel ka duh ih ruangah ih leilung tlun ih a huang aw bikmi, a hal aw bikmi kan timi thu pakhat vun phuah sehla. Ih Mizo ṭong in cu tui le mei maw? Kan thiam tlangpi dingah ka zum. Ih a hla khal kha kan thiam kha, tui le mei ang ni mah kan ten phur ve lutuk asinain thu awm ang lo lutuk hla an phuah ih kan rak thawtpi ve em em thotho. Tidai le mei hi ziangti zawng khal in a um tlang thei lo ti hi za ah za maw? Mi pangai 99 lo cun kan thei ding. Ziangruangah tile meisa alh rengreng ah tidai va toi aw, a thi hngal ding. Meihol ah tla cun tidai vun toi hnik sur a ti kei thi hngal mai ding. A cucing hin kan rak thawtpi em em in nasa takin tui le mei ang, tidai le mei vek kha si sehla, na tel lo cun ka um thei lo, tikcu a ngah lo mi bak kha kan rak thawtpi ve si. A hla thluk in in neh tuk maw cu ka thei lo. Ruat ruat hmanah le thuphan hmanah a tom kha si kan sak ṭheu maw? Asinain khami kha, ziang maw si ah run ti hlimawknak ah ka vun rel phah duh men a si. Tidai le mei cu an um tlang thei lo rengreng. Cumi umzia cu Pathian le kannih milai hi kan um tlang thei lo. Ziangruangah tile a hal aw tukmi, thianghlimmi le sual a borhhlawhmi kha a um tlang thei lo kan theithiam theinak dingah. Tidai le mei a hal awk viak ciah in milai le Pathian hi hal aw. Sualnak ih khat le thianghlimmi, za ih za a thianghlimmi kha um tlang thei lo kan si. Asinain hitihin ka rel duh. Tidai le mei a hal aw zetmi cu a karlak ah beel na vun ret ih, tidai le mei karlak ah beel na vun ret tikah a ṭangkai bikmi rawl suannak ah, tidai tihang suannak ah, bai tuahnak ah, na duhmi pohpoh tuahnak in a hman thei vekin, tidai le mei cu hna an ṭuan tlang thei vekin, kannih khal Pa Pathian thawn ṭuan tlang thei dingah kanmah le Pathian direct a theih lomi amai Fapa Jesuh Khrih kan karlak ih um le vete nang le kei cu Pa Pathian thawn na ṭuan tlang thei Jesuh Khrih zarah kan cang zo a si. Curuangah kannih hi hna kan ṭuan theinak san hi kanmai lam zoh ding si loin Pa Pathian le kanmai karlak ah Jesuh Khrih a um. Cumi kan sual tikcu caan khalah Jesuh Khrih in hi ka thisen a ti. A thisen a zoh tikah, nang le kei in zoh tikah Jesuh Khrih thisen lawng a hmuh ruangah, thisen ih kholhfai kan si ruangah kan sualnak hi hmuh bet ding a um lo. Curuangah Bible in sanctification a ti, ti thianghlimnak, thianghlimternak, in thianghlimternak hi sual man thihnak cung lawng si loin, sual man thihnak leiba cung lawng si loin, nitin kan nunnak ih sual kan tuah ding tiang neh theinak huham thawi rundammi kan si ti kha malte ka vun bet duh a si cu. Cucu thlarau lamah thazaang kan pek awk duhmi sisehla. Curuangah Jesuh Khrih in Pa in a hnaṭuan cu Jesuh Khrih feh tlangin, Jesuh Khrih feh tlangin, tuizan ih in ngaidamtu hi zo a si, Pa Pathian a si. Pa ih thinlung ah, Fapa ih thinlung ah, Thlarau Thianghlim thinlung ah, thumkom Pathian ah kan sualnak in an hnaṭuan dan a bang aw maw, bang aw hlah, Pa cu a plan tu a si ih, sisimtu a si timi kha ka vun rel duh. Curuangah kan nunnak ah Pa kan vun ti tikah, malte ka vun rel bet kei, a tuan lai phang, thuhmai hruai deuh vek khal si mai sehla. Pa kan vun ti tikah Abba tiin, Hebrew ṭong cun, sorry, Greek ṭong cun a vun ngan ih, Pa tiin kan ko thei kan ti ṭheu. Asinain hrekkhat cun Pa hi nel thei miah lo hi a um thei. Maw, nan innsang ah pa le fa nel aw lem lo an um maw ka thei lo. An um dingah ka ruat. Pakhat pa, a pa thawn an ngai aw lo lutuk ih, cucu, a pa hin rawl an ei tlan le thla cam ringring ṭheu. Cun nikhat cu a pa in kha, "Vala, tuini cu thla na cam ding," a ti. "Tuiṭum rawl ei cu nangmah thla na cam ding," a ti. "Pathian hnenah nangmah na hlan ding," a ti. Cucun thla vun camter. Cumi thla cam cu a fapa in a rak tiar aw cia maw, a rak hual aw cia maw, a cam dan ding kha a rak reh ṭhat ṭhep ṭhep cia. Thla vun cam. Maw Bawipa, ka ralpa ih hmaiah cabuai i hun sak ruangah ka lungawi a ti. A pa in a thlacam ṭheh hlanah ka lo vaw that ding a ti hnga. Maw, advantage laknak ah khan a hmang. Pa le fa hi huat awk a rak thei aw ngaingai, an rak um hnuai mi si ding kan nih, i mi khawm aw ding ka feh tla. Ai, pa le fa pakhat in a fapa in bike lak suah tum i pa in a siang lo, an vun nor aw taktak, an vun thong a zik voh voh cu. Minung lam in cu a zoh tha nain thlarau lam in cu an zaangfah um. Maw, cumi cu Pathian hi Pa tiin kan ko thei kan ti tikah Pa nel miah lo um thei. Innsang khat i pa le fa ceng ringring si i biak awk lo a um thei. Nan hmu dah maw ka thei lo, nan unau ah te nan um pang a si le, tuizan i si thawk cu nel ding, nan pa rori kha nel ding. Tu tahṭhimnak ah hi fa ka nei, ka fale pawl in ka suahnak, ka lennak in si maw, ka bazarnak in si maw, ka khualtlawnnak in si maw, ka ra thlun tikah, "Papa, ziang so in sum?" an ti, ka zal hmanh an pur ngam. Ka zal an pur kha ka hua lo rengreng, poi khal ka ti lo, ziang ruangah ka fale an si tlat. Cucu pa i duhdawtnak a si. Cuvek ciah in fale hin Pa ti i Pathian kan kawh tikah ral thei thei i, ral hmuh i hmuh i, ral zo i zoh ding si loin, nel takin kan Pa Pathian i dip tiang va pur ngam dingin Pathian hin tuini ah hin in ko a si timi hi malte ka vun rel duh. Curuangah kan nunnak hin Pathian kan nel taktak maw, Pa hi kan nel taktak maw timi te kha malte ka vun rel phah duh si. Pa in fa a care zet vekin a kilhim i an accident a si lo le cangsual theinak lak khalah theih patawp a suan nauhak lai ah, cuti vekin kan Pa kan Pathian in dukbahnak lakah siseh, ziangtinkim ah care takin in enkawl i in kilkhawi i, cumi ruangah Pathian hi nel takin tuizan i si thawkin po uh si. Thlacam khalah maw, kan dungah LCF ah ka rel i, cawhni ah khan, thlacam hi ka vun ti kei, hrekkhat hi cu a hleice in kohhran zawng hin kan ti kei, thlacam dan tla hin nei i, gospel pawl a si le maw, hnar aw khan suah i, Pathian khal an ti lo, an cu Pathian ti ve maw, kan lungawi ti ve. A umzia cu kohhran dang khal in ti dan an nei. Sia Frank in kan dung a dam lai khan a rak rel dah i, AG pawl thlacam dan kha sehla, annih cu sam ding an theih lo ruangah si ding ti kha a ti, a si tiah maw cu ka thei lo, a si ko ding tiah ka zum i, a umzia nei lo in, "Hallelujah, amen, Bawipa kan lungawi, hallelujah," ti leuhleuh kha ṭul i. Maw, cuvekin kanmah tawk cio in thlacam dan kha kan nei. Asinain tuizan ah, Mizo khalah ka vun ti kei, cumi ka kai hlanah, ril tak i thlacam hi an zuam aw nasa. Hrekkhat tla cu thlacam rei an zuam aw. Mipi hmuh ahcun, mipi hmuh lo ah le an nupi vun sut sehla, anih te hin an pa hi biakinn ah thlacam hi a va rei thei ve, inn ah te thlacam dah maw ti sehla, ai, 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 cam dah hlah timi khal an um. Maw, lenglam hmuhnak ah cu taima em em, thlacam sau thei em em, inn lam ah cu thlacam dah miah lo tla a um thei. Hitawk hi rel ka tummi cu thla kan cam tikah thiam si maw? Iang tikah ti ding. Ṭongkam bungrua kan neihmi kha Pathian in a sang hleice cuang dingah kan ruat ṭheu. Tu tahṭhimnak ah Mizo pawl in an rak hmanmi cu an zuam awknak ah tuifinriat chungah a thukna lai ber a lungtereuh tete kar a cak ai te Pathian ti kha mi in thuk tuk ah an ruat. Cumi thuk tuk i vun rel le Bawipa ka Pathian ti hi a bang aw. Khi mi tifinriat deng i ta i maw, a iang si maw i Pathian vun ti ruangah khan a ropi hleicenak a um cuang lo, na pa cu na pa a si mai. Curuangah tuizan ah na ṭongkam thiam hi Pathian in a hngak lo i, a hngahmi cu ziang tikah ka pa tiin beiseinak taktak thawn i ko ding timi hngak in Pathian in a lo zoh a si. Curuangah tuizan ah hin ziang vekin Pathian hi kan ko i ziang vek beiseinak kan nei timi kha a thar in check aw dingah ka vun duh. Asile ka lut hrih vet ding. Fapa Pathian timi hi ziang so a hnaṭuan? Thu cu tisa i run cang a si i hmuh theih lo Pathian hmuihmel run langtertu Pathian a si. Jesuh Khrih hi za ah za taksa nei minung a si i za ah za Pathian sinak nei a si. Sersiamnak khalah Jesuh Khrih hi a rak tel ih, sersiamnak khalah a um ve ih, cuvekin rundamtu si dingah minung ah a rung cang ih, kumkhua in a uk sal ding timi kha kan zoh dingmi a si. Cumi ah nan mic nan ong ṭan thei ding ih, suhnak ka run lo suh ding ih ruangah zalen takin, asile leilung tlun ih a suakmi pawl hmuahhmuah minung thisen a kaimi kan ti kei cu, ziangtinso sual an si lai ah Jesuh Khrih hi sual a si ve lo. Sual kai a si ve lo. Minung sinak za a nei a si ahcun ziangtinso sual a si ve lo timi te kha. A thianghlimmi Pathian a si ruangah sual a nei lo. Okay, a thianghlimmi Pathian a si ruangah a si. Za, thianghlimmi Pathian a sinak za kan pom. Minung a run si tikah leilung tlunah, ansialawhnak hmunah, sual ih uknak hmunah a ra suak ih, cucu minung za ah za a si thotho kan ti thei kem? Aw e, mah rori in ti si cu, minung ah za za, Pathian ah za za ti rori kha a si tikah khami kha kan pompi thei lo ih kan ṭawmpi thei lo le cu, khami kha cu nanmah nan hmuh dan le nan thu si ko. Ṭawmpi thei le ṭawmpi thei lo tu kha um ding. Kei cu ka ṭawmpi, khami kha cu si ko. Okay, okay, a ṭha lawlaw, a ṭha lawlaw. Okay. Sannak dang deuh in ka rung sang ding aw. Ale, ale. Alright. Minung ti kan timi cu mi kan rung pian hlanah khi minung um thei dingin khi mipa ci le nunau ci a um a ṭul. Asinain Jesuh Khrih cu mipa ci tel lo nunau ci lawng a si ih Thlarau Thianghlim in a run paiter kan ti ke cu, a run raiter kan ti ding. Khami ruangah a si, sual tel lo, mipa ci tel lo a si ruangah a si. Okay, okay, Thiang Thlarau fa si ruang. Okay, Jenny, zaangfahnak ten Genesis bung 3 cang 15nak. Tuizan ih kan iang lo kha kan focus ding ih ka duhmi cu ti, zir kan si vekin kan ruahnak kha kan hlawm aw ding ih, kan ruahnak le kan theihmi, kan zumnak khal kan hlawm aw ding ih, asinain ka lo ti ṭheu vekin direct takin mi hnenah Pathian thu hi a kei cu kha kha a ti ih ka zum top a si mai ti, a ṭha lutuk, asinain ziangtinso na convince ding? Ziangtinso na simpiah ding? Ziangtinso sullam nei in na rel thei ding timi kha kan zirsan tiin ka hmu ih training kan neihsan kha. Khami lam sawn kha kan focus dingmi si in ka hmu ih, curuangah khami kha ka run uar deuhnak khal a si ti kha malte ka vun rel phah duh a si. Cu Genesis bung 3 cang 15nak kha, Jenny na man a si le zaangfahnak ten. Cule nangmah le nunau lak le na cithlah le nunau cithlah lakah ral awknak. Okay, khami tiang lawng. Khami tiang lawng. Na cithlah le ziangmi cithlah a ti? Nunau cithlah. Okay, nunau in ci an nei maw? Si le kha, Pathian thu kan rel tikah scientific proof a ṭul ih, historical maw, archaeological khami pawl kha a ṭul ṭheu ih ruangah malte training kan si vekin ka rel kau ding ih, asile nunau in ci ṭong mawi lo si lo in kha in ruahsak hlah la, Bible in a hmanmi ṭongkam, nunau in ci a nei maw? Nei. Nei. Na heu. Nei, nunau lam in ci kan nei an ti, mipa lam kha vun ṭong ve hen uh law, ṭang aw hen uh. Siapa ci na ti, ci na ti sawm. Ci, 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 seed. Tek, tek kan nei. Ci, ci. Mipa ta kom awk lawng minung piang thei tho si. Okay, mipa ta le nunau ta kom awk lawng a piang thei, okay. Ci timi cu nunau in an nei lo. Okay. Biology ah cu. Okay, biology student ṭha nawn nawn nei sehla a nuam nasa ding. Science lam maw, medical science lam pang kha. Nunau in ci kan nei maw? Timi kha simple maw? Asinain Bible in ziang ruangah nunau ci a ti ih a hman timi kha ruah ding a um beh lala a si. Genesis bung 3 cang 15nak ah nunau cithlah, nunau cithlah a nei thei maw ti kha ruah ding a um hngal puppau mai. Maw, ka ti ṭheu vek, Bible hi kan rak siar nain ruah lo cun, Yang ha, sabu pakhat vek ben a si. Asinain kan Bible hi cu a danglam lutuk, a thuk lutuk hi maw? A ril bok si, a phuan suh awknak le si bok si, vun zir taktak le nuam rauh kha si. Curuangah, tuizan khalah nan thinlung ruahnak kha vun pe awla, nunau in ci a nei maw? Oh, biology lampang cun nei lo an ti, hrekkhat in ne, nunau kan santer ke, nunau lampang hi. Jenny in ne, nunau ci le mipa ci a, yang te, a combine awk lawng khan si. Maw, ci a um, nau a pian theih timi kha, a run rel i, midang te kha. Nunau in kan nei, okay. Midang te. Okay. Nunau ci cu egg, okay. Ci cu sperm si ko cu. Okay, kan ruah dan cio kha kan rel a si mai ti, hitin ka rel ding i, a umzia cu hitin a si. Nunau hin, yang tin ka vun ti ding aw, minung piang sal dingah, minung suak sal dingah, nunau in amah ah minung a um maw kan ti si le kan theithiam theinak dingah maw a um lo. Kan theithiam thei dingah. Minung run suak sal thei dingah nunau in a tuah theinak kan ti kei cu. A umzia cu keimah ah hin mi tampi an um kan theithiam theinak dingah. Nunau ah cu an um ve lo kan theithiam thei ti aw. Cucu biology in za ah za medical science i approve mi a si. Nunau in ci a nei lo kan vun ti tikah nunau in zianghman amah hin minung dang suak thei dingin a um ve lo ka vun ti le ve ten mipa cun a um cia minung kha tamtak a um. Tu tahṭhimnak ah, Adam ah khan, kan pu Adam ah khan ka rak um. Evi si lo ah, Adam ah khan ka rak um. Ka pu, tahṭhimnak kei hi tuallawt rak si ta bang sehla, tuallawt pa kha a tlangval lai thi ta bang sehla, ka suak lo ding. Tuallawt pa i nupi kha um thotho ta bang sehla, midang in nei ta bang sehla, kei cu ka suak cuang lo ding, kei cu nunau ci si lovin tuallawt pa i ci ka si, kan theithiam theinak dingah. Cuvek ci in kha, nunau cun ziangti zawng kha le hring thei lo ving, mi tu LT na run ti vekin, egg kan ti i, maw, mipa i naute a ummi, minung a ummi kha rak enkawl seilian thei dingah, rak tuamhlawmtu si dingah, amah khan capacity kha, theihnak kha a um, capability kha maw? Khami kha a um i, nunau cun a umzia bik ahcun ci pakhat hman kan nei lo. Neih thei ngainak khal a um lo, Pathian in tuah dan a si lo, a si ding. Asinain nunau in, mipa i hrinmi fa kan ti mai ke. Curuangah Bible in Abraham in a hring, cumi in a hring, khami in a hring a ti ringring khi. A hrinsaktu a nupi rel lo in maw, tahṭhimnak ah mipa a relnak san cu mipa i ci a si ruangah timi kha tuizan ah knowledge malte in ka vun lo khi lai pha tu i, biology lam cun kei hnak hi thei cia, thei thluh nan si i, cumi ruangah cia si, cia cu si. Minung hi ziangtin so sual ah kan kai ti a si le, ti in a si i, ti hmang i sual kai kan si i, biology zir pawl cun an thei lutuk. Jesuh Khrih kha za ah za minung a si nain, minung a run cannak kha mipa ci feh tlang si lovin, Thiang Thlarau ci in minung thisen a kai riai lomi kan theihthiam theinak dingah, sual thisen a kai ve riai lomi van i si i Pathian i hrinmi fa a si i ruangah, anih kha Adam i ci i si, lei i si, ci a tel ve lomi kha Jesuh Khrih a si ruangah za ah za sual a neih ve lonak a si. Curuangah si Genesis bung 3 cang 15nak ah a theih cia ruangah nunau ci ti a hmannak san cu mipa ci in Jesuh Khrih hi leilung tlunah piang ta bang sehla Pathian sinak nei in lei dan khal in minung sinak ah za ah za sinak nei ta bang sehla sual pu in leilung tlunah a piang ding. Asinain kan Bawipa hin a theih cia ruangah Genesis Semtirnak bung 3 cang 15nak ah nunau ci a vun ti kha sualnak a nei lo lawlaw dingmi ci Jesuh Khrih a rak suah dingnak ding thu kha a phuan ciami a si. Pathian hming thangṭhat in um ko seh. Curuangah a rak thuk lutuk. Genesis bung 3 cang 15nak ah science kan timi biology hman hi fiang tein a rak ngan zo. Nunau i ci a timi kha tu ṭong mawi lo si lovin, nannih cun nan enkawl seilian i rawl nan pe ko i, ziangti ka ti ding. Rawl nan pe i, nan eimi hmangin nan cawm i, asinain nan cawmmi pawl hmuahhmuah ah khan hitin ka vun rel ding i, thisen ah, kan ti cu thisen ah ci ah connection pakhat hman nan nei lo, nan fa thaw hin ti te kha malte ka vun rel duh i, khami cu i Bible leng a si, curuangah nan zir bet duh a si le biology lam kha malte vun zir tla cu a ṭul ding i, nunau hrekkhat in an zum ṭheu lo i, kan nu khal in a zum lo pek cu a si nain, doctor in leng tla kan vun nei tikah kan vun titi khawm i a fiang zet. Kan Bawipa Pathian in ziangkim hi a rak, ka zoh tikah maw Bible Pathian thu hi a mawi hi ka ti lutuk i, a plan dan, a vun luh dan, a vun ti khawm dan hi ka zoh tikah a manhla lutuk. Curuangah Fapa Jesuh Khrih in sual a nei maw kan ti tikah za ah za minung a si timi kha nunau ek kan ti kei cu a tuamhlawmtu, hitawk i a rak enkawltu ding pum ah khan Mary a sang i, asinain a ci cu Pathian ci a si. Lei ah a chuah ruangah leimi sinak nei fang, sual puriai lo, lei ci a tel ve lomi, minung ci a tel ve lomi Pathian a si ruangah Jesuh Khrih kha sual pu lo minung sinak nei thotho a sinak san kha a si. Curuangah Genesis bung 3 cang 15nak ah hin fiang takin kan hmuh theimi a si. Aw, ka vun kai bet ding i, John bung 1 cang 1 in cang 3 kan thei i, thu a tirin thu a um, thu cu Pathian a si, thu cu Pathian thawn an um tlang, thu cu Pathian a si timi kha kan hmu thei. A tirah thu cu, thu a um timi cu a hramthawknak Pa Pathian thawn a rak um tlang zomi, Pa thawi a rak um tlangmi an si thu kha kan hmu. Hitawkah John in fiang tak i a nganmi cu ziang a si ti le, a tirah thu a um a ti men lo. Thu cu Pathian thawn an um tlang a ti bet. Ka net hi ciang lo deuh a bang. Nan thei thei ko maw ti khan? Okay. Thei thei. Okay, okay, thank you. Thu cu a tirah thu a um a ti i, thu a um ti lawng sehla thil pakhat a si. Asinain thu cu Pathian thawn an um tlang a ti. Pathian thawn an um tlang timi cu distinct an si, thil pahnih a rel a si. Curuangah thu cu Pathian a si a vun ti bet i, mi hrang an sinak rori kha kan vun hmu thei. Cumi a si le Kolosa bung 1 cang 15. Anih cu hmuh thei lo Pathian bangpi sersiammi hmuahhmuah lakah fatir a si. Khami kha kan thei. Anih cu Pathian bangpi, nature and essence ah Pathian i bangpi, Pathian bangpi a sinak kha kan hmu. Kan dungah khan kan tham ṭheh ta lo i, himi lai ka thluak i a luh lai fangah i malte relnak kan nei i, Pathian kan bangnak, milai in kan bangnak timi kha malte kan vun tham i, a phi le a ziang maw si rel ta lo kan thil dangah kan kat i, asile milai in Pathian kan bangnak cu ziang so a si? Iang lo vekin ka run rel kha a pek ah, hnar ah maw kan bang i maw, mit ah maw, sam ah maw, lu ah maw, kut ah maw, ke ah maw, a ziang bik kha Pathian hmuihmel, image, kan bangnak kha. Taksa, thinlung, thlarau. Taksa, thinlung, thlarau, che ka rai. Wa ṭha em, thi thei lo thlarau kan neih ruangah, thlarau kan neih ve ruangah, okay. Midang te vun ti vut va la cule kan rang deuh cule. Ziang so Pathian kan bangnak cu, Pathian bang i sersiam kan si ti nan au kiau i, kan au kiau cio i, ziang so kan bangnak cu. Le, a cumi vun suh ve te, iang thengra vuak thlak ve kan dai khep khep ngah lo. Ti sual phang maw si, ti sual phang reng reng hlah. Mun rel mai au. Mi tlangval thu rel ding le kan theih em em ha. Si e, mawle rel lo ai cun Jacob i ti hman a ṭha si a. Taksa kan nei, thinlung kan nei, ruat theinak kan nei. Okay, okay. A ṭha e. Asile hitin ka vun lo sut deuh ding aw kha, i ṭong cu aw hnik uh e, zaangfahnak ten a. Hi vek cu nuam lo. Asile, Pathian bangpi sersiam kan si tiah Genesis ah Semtirnak ah in sim i, thingthei rah an ei hlan ah a si Pathian bangpi sersiam kan si. Thingthei rah an ei le ve tein kanmah vek pakhat an run si, kanmah bangin, kanmah vek an run si thlang a ti. Ziangtin so amah vek kan si lala dan a si le? Sia le ṭha kan theihnak. Sia le ṭha? An mit a vang. Okay, sia le ṭha kan thei. Okay, very nice, very nice. A va ṭha em, midang te? Khai tuizan cu. Sersiam thok ihsin kha a sia le ṭha cun thei ko. Asinain anmah te duhhril kan ti ke cu Pathian thu si loin mai minung duhhrilnak in an duhduh dan i um theinak kha mi kha an nei lo. Sia le ṭha thei lo le bem sisehla cu nan i len, nan thi ding timi tla kha thupek in kha umzia nei lo ding i lungtum hnenah sim le cu umzia nei lo dingmi thil a si. Umzia cu theih theinak cun rak nei zo. Asinain duhhrilnak choice timi in Pathian thu tel lo i mahte duh thu i um theinak khami kha a hlanah khan a rak um lo. Khami an hril hnu lawngah kha khami kha rung cangmi thil a si. Midang te? Thlarau thi thei lo. Oh, thlarau kan nei, kan thlarau thi thei lo. A daina cingcing hi ca. Pakhat te tal nan phawt suah hin cun ṭha mai. Gigi hi rel na cak si, rel ngam lo vekin na um a bang e. Cumi lai ah si le Jenny duak in kuat 1 Timothy bung 2 cang 14. Kuat 1 Timothy. Bung 2 cang 14. Bung 2 cang 14. Cule Adam cu bum in a um lo, nunau sawn cu bum in a um i dam pabaltu ah a cang. Okay. Bum in a um lo, bum in a um lo cun ziangmi si a hman? Dan pabaltu. Zoh, Adam cu bum in a um lo i dan pahbaltu ah a cang. Pahbal cu ziang si umzia? Tu tahṭhimnak ah tuah hlah, tuah aw, free will, duhhril theinak si lo maw? Ronald cingcing ah. Va hun ṭha lo mai, ziang so tu tiang tiang na rak ngui ringring. Maw? Duhhril theinak, free will kha kan hmuh theimi a si. Cule midang kan hmuh dan teh ziangtin so? Pathian kan bangnak cu ziang a si? Kan ei hnuah. Kan mit a vang. Kan mit a vang, a va ṭha ve a, kan mit a vang. Asile hitin vun lo sut duak sehla, a takah vun um khawm sehla pakhat te lo dinter i suh lawk mai si ka lo duh ding ai. Nan ṭong duh lo lutuk hai maw a? Ropitnak, okay. Nan ṭong duh lo lutuk ka ṭong ding hmuah hi ka hngilh thlui ho ka theih a. Mi vun pawl ah la, ti khan interactive takin training kha a nuam. Asile Adam in sualnak a tuah hlanah amai bangpi in Pathian in a sersiam ti kha kan hmu. Asile cumi kan theih dingah, kan theih a si ahcun a hnu i theih kha ol zet. Sual hnuah, dan pahbal hnuah, ziangtin so Pathian kan bangnak hitihin vun lo sut ta bang sehla, cumi kan theihthiam theinak dingah cun sual hi ziang a si? Pathian thupekmi lung lo. Pathian thupekmi lung lo. Okay, missing the dart, missing the mark, missing the mark, right? Okay. Missing the mark a si lo le, ziangmi si kan ti ding, transgression, maw, dan pahbalnak. Asile dan pahbalnak kha sual kan ti a si ahcun, oh, Pathian thupek dan thlun lo, dan pahbal kha Asile Adam in ziangmi daan so a pahbal? Thingthei rah na ei lo ding a timi daan kha a pahbalmi cu si. Cucu sual a si. A hlanah sual ciamam a dang a um lo. Sual pakhat lawng a um, a daan pahbal kha si. Tuah ding a timi an tuah lo le sual, tuah lo ding a timi an tuah le sual kan theithiam thei ding aw. Tu tahṭhimnak ah Pathian in mawhphurhnak Adam hnen i a pekmi cu sersiammi pawl fingkhawi aw, kilkhawi aw timi kha Pathian in mawhphurhnak a pekmi a si. Thianghlim in um aw ti kha Pathian in mawhphurhnak a pekmi a si. Cumi thianghlim i um ding i mawhphurhnak a pekmi kha a hlawhtling lo. Missing the mark timi cu cumi ciah cu si. Mawhphurhnak a pekmi, a hlawhsammi, a failmi kha hlawhsam. Cumi cu sual kan timi cu a si. Cumi a si ahcun, hitawkah mitui kan ti zo vekin Pathian kan bangnak cu ziang ha si ke ti i kan vun suh aw ke. A sannak phunphun kan nei. Asinain tuizan ah hitihin nan hngilh nawn lo dingah maw, nan notebook ah khal rak ngan uh la ka duh. Kan dam sungah asilole Pathian in minung a sersiam i amah bangpi in sersiammi cu ziang a si ti le Pathian kan bangnak a um sun cu thianghlimnak ah le ropitnak ah Pathian bangpi sersiam kan si i, mi ropi ramsa pawl hmuahhmuah khal i uk, ramsa pawl hmuahhmuah khal uk theitu, thuneitu sang bik kan si i, cu lawng a si maw si lamlam hlah, a thianghlim sual pakhat kha kai riai lo, Pathian vek rori a thianghlim kan simi kha Pathian bangpi, a image a timi hmuh theih lo Pathian hmuh theih ding i kanmah milai i hmuh theih ding khawp i a run langnak kan ti kei cu. Cucu Pathian hmuh theih lo Pathian hmuh theih ding i kanmah feh tlang i, milai feh tlang i in sersiamnak, the image of God a timi cu thianghlimnak ah, ropitnak ah a si. Tuini ah Jenny, nang teh i ropitnak na nei lai maw? Ramsa te na hmuh in rul te na ṭih maw? Ṭih. Oh, khatin rul ah i ti hna, kei ka ropi ho kho, Pathian sersiammi ho kho ka si ti sim cop kha sehla umzia um nawn lo, ziang ruangah ropitnak a sungtu kan si tlat. Kan theithiam thei ti aw. Kan hlauh zo a si. A cem lellel. Cuvekin thianghlimnak kan nei nawn lo. Isaiah tla cun uar takin a rel. A thianghlim, a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim voi nga lai in a run ṭhuah i Pathian cu a thianghlim i cumi a thianghlimnak ṭawmpi in nang le kei khal Pathian a thianghlimmi hmuh theih lo cu nang le keimah hmuh theih dingin thianghlim i tuah ve kan si Pathian vekin. Kan theithiam thei ti aw. A thianghlim i tuah kan sinak ciah kha a si. Curuangah tuini ahcun na thianghlim maw lo ti sehla, ai, a khui thianghlim lamlam. Tui kan khawm sung hmanah na ruahnak ah hrekkhat cu ziang tlangval thawi um tlang man laklawh ti ve. Hrekkhat cu bazar i thuamhnaw rak lei man laklawh ti ve. Maw, hrekkhat cu ka tlun tik i ka suitcase ding ti vek maw, ka tlawn tik i ka ton ding ti vek, rak ruat man khal kan um ding. Ngaihnak a um nawn lo, kan thinlung a borhhlawh tuk. A ngah nawn lo. Cumi thianghlimnak kan hloh, asinain hitawkah ziangmi a si, Adam cu bum in a um lo. Hitihin ka rel duh, mipa hi dem theih kan si lo. Mipa in nunau an duh tuk, an lo biak ciamam khal e, ngaithiam mai au. Nunau in mipa a duh tuk a si le malte cu feh sual deuh. Ka cu a punghman nawn lo. Aw, nan check awk a ṭul. Khuitawk ah si maw? Asinain mipa in nunau a duh tuk cu punghman. Rel mawi a si lo, a dan. Ka rel mawi si lo kha, ka rel duhnak san ka vun rel ding. Adam hnenah khan, asile hitin ka vun lo sut duah ding, ai cara feh cak tuk. Set Pathian in zoi hnenah ha, hi thingthei rah hi na ei lo pei ti i thu a pek. Adam hnenah. Adam hnenah. Nan va thei ve, nan theih mi cu kha kan cu a vut vo nuam. Ka ti ding maw le a? Ka ti vut vo ding. Adam hnenah, theih lo khal le cu awk vut vo ding cu le kan iang lo, kan rel khawm ding. Adam hnenah maw le ti, Evi kha zo ha simtu? Adam in a sim sawng. Oh, Adam in a sim sawng. Evi hin ṭong a rak phuah bet kan ti i, a phuah bet kan ti nain a mawi ka ti kei cu maw? A tok khal nan tok lo ding a timi te kha a vun bet. Asinain a umzia a rel tungmi cu kei ka hmuh dan ahcun a tok kha nan tok lo ding ti kha cu ei ding cun tok a ṭul si maw? Tok zo hnu hnu cun ei a ṭul ti lam zong ah khan, malte ka vun ṭang i, nunau an ṭong thei lam ah khami cu kei ka ṭang lo. Ei ding cun tawk tengteng a ṭul cu lo i, ka i hiti vun bauh thu um hlah maw? Vun ban ciamam i ei lok thu um hlah, kut kha ṭul tengteng ruangah a vun sin piah nasa bangah ka ruat kei cun. Asinain hitawkah Evi in a ei tikah Adam in ei ti a theih le ve ten ziangmi si? A theih cian lutuk mi cu Pathian in na thi ding. Hi hitawk hi Hebru ṭong i a hman cu ṭhen aw a si. Pathian thawi ṭhen awknak hmun lipi an um tlang thei nawn lo ding ti a thei. Cumi umzia cu Adam le Pathian an um tlang thei ding i, Adam le Pathian an um tlang cun Evi a um thei nawn lo ding i, Adam in kawppi a nei nawn lo ding ti a thei. Mak ve tak mai cu Adam in amah a sersiamtu Pathian hnakin nunau na hril sawn i ruangah tiin Baibal in in sim. Maw, cu ruangah dem duh hlah aw. Nu Pathian hnakin nunau hriltu mipa kan si ve tlat mai cu mi, cu mipa i cithlah kan si. Curuangah nunau ṭha cun mipa tla hi rawngbawltu tla a mawng ṭha thei ngaingai. Nunau in mi a mawn thei dan hi cu a mak in a mak si ko. A mak in a mak. Keimah rori hman in ka tep ve. Maw, mipa in nunau a mawng cio a bi um lo. Nunau in duh tawk in mipa in mawn hin cun mi aa khal mifim ah kan cang. Mifim khal mi aa a can theih. Maw, Solomon rori khal fala ruangah si kha, nunau ruangah si kha, hmingsiatnak phun zakip a ton. Curuangah mipa hi dem lok mai loin a rak theithiam aw. Nunau na ngai nain bia i ka lungawi rak ti aw. Cucun an theithiam mai ding, anmah le anmah khan zak mai ding an duh lo a si ceng le. Cutin ti lawlaw mai aw la. Cumi si lo i theithiamnak tel lo i ti ciamam kha a ṭha cuang lo ti kha, kan caan iang lonak ah hnawhkhahnak ah malte ka vun bet duh i. Hitawkah iangmi maw, Adam le Evi hin asilole Pathian ih sersiammi minung hin thil ṭha lawng a thei, thil sual a thei lo. A thei lo ka vun ti le vete, thil ṭha lawng kha duhhril theinak a pe nain thil ṭha a simi thil sual anmah ah a um lo. Asinain hi thu hi ka rel duh. Duh an hril thei. Hitihin thu in rak sut ah debate kan neihnak ah, asile Pathian in Adam le Evi kha an sual ding ti thei cia si tiin, thingthei ra an ei ding ti a thei cia cun ziang ruangah ha thingthei ra kha a ret? Cumi cu duhhril theinak a si lo rengreng, free will a si thei lo. An hril ding ti a thei si, a timlam ciami a si ti kha in rak ti dah. Kei cun hitihin ka ti ve i, nangmah ah teh suhnak a um pang maw ka thei lo. Asile tuah hin fapa ka nei ding i, ka fapa cu a sual ding, a fel lo ding, kum 20 a ti ah, cutin khatin a nung ding ti thei cia bang ta sehla, fa ka nei lo ding tiin sungphiat chiat tuah ta bang sehla, midik ka si thei kem? Ka si thei dah lo ding. Maw, mi selfish an timi cu ka si ding. Ka fapa a dinhmun ding ka theih cia ruangah fa neih duh lonak tiang dinhmun ka ding a si ahcun, midik lo ti i kawhmi ka si ding. Cuvek cia in Pathian in milai dinhmun ding za i za a thei cia ruangah hin pakhat hman kham a tum lo i, duhhril theinak thil pahnih a pe thotho. Curuangah hitawkah Pathian kan bangnak cu thianghlimnak le ropitnak a si i, asinain Pathian hmaiah dan kan bawhsia i sual kan tuah hnuah ziangtin maw Pathian kan bang sal kan ti asile, Pathian kan bangnak cu thil dang si loin Pathian vekin a sia le a ṭha kan thei. Asinain Baibal in in sim tel betmi cu ziang a si ti le, Pathian thawi kan danglamnak cu Pathian cun a sia a thei i, thil ṭha lo a thei i, sual a thei i, asinain amah sual hrimhrim a um ve lo. Kannih cu sual kan thei men si loin kanmah sual a khat in a khat kan theithiam thei maw? Sualmi timi hrimhrim Jesuh ah Pathian ah a um ve lo i sual a thei. Asinain kannih cu sual i khat sual a theitu kan si timi kha Pathian kan bangnak zawn ah ka vun rel duh. Kan caan a sau lonak ding ka feh bet ding. Curuangah hitawkah Fapa Jesuh Khrih in rundamnak, Fapa Jesuh Khrih tuahmi cu rundamnak a si i, a ṭuantu a si i, hmuh theih lo Pathian hmuihmel a kengtu, a thianghlim hmuihmel a ti kha, mitui kan siarmi, the image of the invisible God a ti. Hmuh theih lomi Pathian hmuihmel a keng a timi kha Pathian ih thinlung a thianghlimnak, sual a put lomi thinlung duhdawtnak a run kenmi kha a si ti kha kan thei thei. Curuangah Jesuh Khrih in a tuahmi cu ziang a si? Nang le kei hrangah a rundamtu dinhmun ah a run cangin, rundamnak Pathian in in buatsaihsakmi a hlensuaktu, a tuahtu ah Pathian in a run hmang a si timi kha ka rel duh. Asile Thlarau Thianghlim Pathian teh? Thlarau Thianghlim Pathian cu nunnak petu le bawmtu a si timi kha a hnaṭuanmi ka vun rel duh. Cuvek thotho in Thiang Thlarau Pathian hi sersiamnak ah a tel ve. Ziangtin maw kan hmuh thei? Genesis bung 1 cang 2nak kha zaangfahnak tein a kau thei thei in. Semtirnak bung 1 cang 2nak. Si ta maw? Si ding. Leilung cu pianhmang nei lo le a lawngpi a si ih, thim cu tipi thuk zet vandap parah um. Cule tipi vandap parah Pathian Thlarau a cangvai. Okay. Tipi vandap parah ziangmi a cangvai a ti? Pathian Thlarau. Pathian Thlarau. Oh, Pathian a ti lo maw? Pathian Thlarau a ti. Pathian Thlarau a ti. Curuangah Thlarau kha sersiamnak ah a rak tel, a rak um vemi a si. Pi thum kom Pathian hi an pathum in cangvai ringring an si timi kha ka vun rel duh. Minung kan taksa in thaw kan vun lak i kan hnar in thaw kan vun hip tikah kan hrangah nunnak a si i thaw kan vun suah leh tikah cuvek cu nunnak a si vekin Thlarau Thianghlim Pathian cun thlarau nun ah nunnak in pe. Thlarau kha kumkhua in nung thei dingin nunnak in petu a si. A umzia cu Pa in, Pa Pathian in rundamnak, timlamnak in neihsak i, a timlammi cu tihlawhtling dingah Fapa Pathian a ra i, Fapa Pathian in a tihlawhtlin hnuah cui nunnak cu nei thei dingah rundamnak cu nunnak in petu, cui thlarau in nunnak in petu, sil tacik in khentu cu Thiang Thlarau Pathian a si. Ziangtik lai caan khalah ṭhenhran theih lo, an pathum i ṭuan tlang ringring an si thu kha kan hmuh theimi a si. Curuangah Thiang Thlarau Pathian in a tuahmi cu nang le kei rundam kan si theinak dingah kan sungah hna ṭuantu nunnak in petu a si. Curuangah na nun zalam tluan, na fehnak ding zin ah, na tuah dingmi rengreng ah nangmah le nangmah ṭhum aw hlah. Na fimnak ah ṭhum aw hlah, na thiamnak rinsan aw hlah. Bawipa Pathian Thiang Thlarau rinsan awla tui caan a lo hruai bangtukin amah in a lo hruai vivo ding a si. Tui hna ṭuan rerotu hi Thiang Thlarau Pathian a si. Hitihin ka rel ṭheu, thawkkhat lai Mizoram i, caan a sau zik te, thawkkhat lai Mizoram i, himi, larawknak a lar ciamam kelkang har nan timi kha nan rak thei ve maw ka thei lo. Nan rak thei pang maw? Oh, thei. Oh, kelkang hernak ah lei an ei maw, damnak an ti, an daibilin aw, tu lai ah le hi, tu bai te ah, mi pa le mi nu bawh awk ti vek a lar cia kha vek thlarau. Kei ka ti. Kha vek kha Pathian thlarau a si lo ka ti. Kan inn ah in ra len hnawh, thlarau rel sia cu maw ngaithiam a si lo ding a ti. A cu cu. Thlarau hi a dik si. Thlarau rel sia tiu cu zohman ngaithiam an si lo ding ti hi za a za ka pom. Asinain nan comi thlarau kha cu thlarau thianghlim a si lo. Thlarau ciangkuang lo an si kha ka ti. Maw, thlarau in pekmi pawl Bible a vun rel tikah thlarau rah pawl, ai, a ngaihnak hi um lo. Annih pawl cu ka hmuh rori hmanh ah kha YouTube ah khan rak zoh ah la khi, ziang kha a hming ka vun hngilh. Ziang lo le pawl kha. A kha vek tut tawn kan nu le pawl thlarau ah an lut ti sehla midang thawn vun bawh tut to sehla kai cu ka tal tuk ti ding. A ngah lo. Thlarau ah ka pom thei lo. Asinain thlarau ka pom thei lo ka vun ti le ve tein thlarau ka rel sia tinak a si maw? Annih hmuh dan ah cun si e. Kha kha thlarau rel sia si lo. Bible in thlarau rel sia ngaithiam an si lo ding timi cu tui caan ah cun thu in simtu milai hmang in Pathian in thu in sim i, cumi run ti nungtu cu Thiang Thlarau a si i, na thinlung i hna a ṭuantu khal Thiang Thlarau a si i, cui Thiang Thlarau hna a ṭuanmi rundam na si zo ti in sim na mengmang i, Thiang Thlarau hna a ṭuan khal i zum duh lotu hi si thlarau rel sia i zianghman i a hnaṭuan siar lotu a timi cu, cumi pawl hrangah cun rundamnak a um lo i sual ngaithiamnak khal a um lo a timi cu a si. Curuangah kan nunnak ah thlarau a dik lomi cu do ngam uh si, a dik lomi cu hua ngam uh si. Na nunnak lo hruaitu dingah thlarau Pathian in in pekmi cu a fim, thlarau in pekmi cu a zawi thei maw? A mi a ngaithiam thei, zaangfahnak a nei. Thlarau zaangfahnak nei lo tuk na co pang a si le, kha, huaisennak thlarau si kha lo pek thong mai aw, ti vek na co a si le, a thiang kuang lo sinak si. Maw dawh theinak, a ṭul caan in ngaihtlawm awk theinak, Cui thlarau a neitu a tikcu caan zel ih hman theinak ding ih in thlarau rah suak thei ding ih in bawmtu khal amah Thiang Thlarau Pathian thotho a si. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Curuangah na nunnak ah, na fimnak ah ṭhum aw hlah. Pathian hin a lo sim lawng a si lo. Thiang Thlarau Pathian in tuah suak, ṭuan suak thei dingin a lo bawmtu khal amah thotho a si. A rah suaktu nangmah na si nain rah suak thei dingin in bawmtu cu Thiang Thlarau Pathian thotho a si. Curuangah nangmah ih theihnak ah ṭhum aw hlah. Maw, na pasal ding hrang khalah nangmah ih theihnak ah ṭhum aw hlah. Hi cu khawm teima aw ti pauh kha a fuh cuang lo. Nei awk nui khawm a paih lo an tam. Ka hmuhmi an tam. Champhai lo na ma. He Mizoram khuate takte ah pacang pakhat maw? Ka vun lo ruah ta ding, ca la sau zik te hna. Pacang pakhat kha cam fala uar zet mai a nei an khua. A uar dan hi cu mak si ko. Bawipa ih hnenah kha cam. Bawipa, hi nu hi maw in pek ahcun na rong ka bawl ding, kohhran ah ka hmang ding, theih patawp ka suah ding a ti. Thla cam ih kum khat thla cam Pathian in netnak ah cu zaangfah si kei cu pe ngaingai cu maw, nupi ah co ta riai aw. Nupi ah co ih cucun kohhran ah vun hmang aw, kum rei lo te ah cun kohhran upa an vun khan. Kohhran upa rawngbawlnak ah tel cucun Aizawl feh dingin an fial ve ta. Palai ṭuan dingah kohhran palai dingin Aizawl a feh ih bazar ah an feh ih rualpi pawl thawn bazar an fehnak ah cun mit ṭhet loin a ding cio cio ih ka ang hio hio ih a rualpi pawl in ziah saw khati na um an ti. Ai, a ti. Ziah saw khati na um ciamam an ti. Cutawk ih relmi cu ziang a si ti le, ai, Pathian ka rak biak san hi cu a ho lutuk, a hnak ih ṭha biaknak ding san hi an rak tam tuk a ti. Kan theithiam maw? Khai fala pakhat an khua ih mi mawi bik ruangah khan Pathian a rak bia, a hnak ih mi mawi kha Aizawl a thlen cun an tam tuk. Cuvek cia in kan nunnak ah hin thil pakhat ruang men ah kan nun ih bawah men ruangah Pathian ah ṭhum aw ding kan si lo. Ṭhum awk tlaknak a si taktak thawn ih ruangah ṭhum aw ding kan si ti hi Pathian in a duhmi a si. Curuangah amah hi ṭhum awknak tlak taktak a si. San a um lo, ruang a um lo, ṭhum awknak a tlak rori a si ti theihfengnak sawn ih ruangah ṭhum aw awla lamzin dikah Pathian in lo hruai vivo sawn ding ti kha in zirh duhmi a si. Curuangah Thiang Thlarau Pathian ih hnaṭuanmi pawl kan thei ih Pa in rundamnak in buatsaih, in timlamsak ih Fapa in a takin in run tuahsuahsak ih cumi kan co theinak dingah Thiang Thlarau in in run sim thei ih nunnak in pe a si. Curuangah kan zatein Thiang Thlarau ah ṭhum awtu kan si ding kha a poimawh zet. Aw, himi Triune God ah cun ih kan duh tawk ding ih cumi, thil pakhat te ka vun lo sut ding ih himi hi debate nak ah kan dong tam ṭheu ih nan hrangah ṭangkainak a neih pangah tiin ih John bung 10 cang 29nak kha zaangfahnak tein. Pathian in Mosi a bia ti kan thei, asinain hi pa cu khuitawk ihsin a ra ti kan thei lo, tiah an ti. Thuthang ṭha John bung 10. Thuthang ṭha John bung 10 si maw? Oh, si lo, si lo, bung 10 cang. 29. Ok, ok. Anmah pawl ka hnenih in petu ka Pa cu ziang hmuahhmuah hnakin a ropi sawn, zohman in ka Pa ih kut sung ih ta an long thei lo ding. Ok. Khatawk ih kan hmuhmi cu ziangmi si, Pa cu ziang hmuahhmuah hnakin a ropi sawn. Ok. Asile Jesuh Khrih in Pa, himi hi vun siar bet sehla ṭha ding, John bung 14 cang 27, 28 kha. 14:28. Aw, John bung 14 cang 28 kha vun siar phot mai zaangfahnak in. Nannih in ka feh ding ih nan hnenah ka ra sal ding, ti ih nan hnen ih ka timi cu nan thei. In duhdaw asile Pa hnenah ka feh ding, ka timi hi lungawi aipuang in nan um ding, ziangruangah tile ka Pa cu keimah hnakin a ropi sawn. Ka Pa cu keimah hnakin A ropi sawn. A ropi sawn. Jesuh hnakin Pa hi a ropi maw? Thumkom a sinak cun a ropi nain hi Jesuh ṭongmi ah cun Pa a ropi sawn kei cu. A Bible vek i kan lak le. Okay, ziangmi ah so a si le Pathian a si ahcun Pathian, Jesuh Khrih kha Pathian a si ahcun Pa hnakin a ropi thei sawn ding sawm. A si le Jesuh Khrih in a si le an bang aw, okay, a ṭha. A si le Jesuh Khrih in, "My Father is greater than me, greater than I." Keimah hnakin a ropi sawn a timi hi ziang kha si, a si le, a si ke a sullam. An hnaṭuannak ah khan, ti thumkom Pathian an sinak cu um ko nain an hnaṭuannak ah an ṭhek ko ve ka ti kei cu khimi ah cun a thu lam kan vun zoh si le bawmtu dang tiamkamnak ah khan Pathian ropi sawn kha a mention si ding ka ti. Okay, okay. An hnaṭuannak ah a ropi sawn a si ding. Okay, kan assumption a si, kan ruahnak a si. Midang te, ruahmi kan nei maw? Rung rel ve rengreng ding a, rel lo hnak ah Jacobian ti vekin. Himi ah cu i Israel pawl in khi Pathian an ziang lo tikah, anmah hnen i sim si, Pathian kha ziangtinkim tuahtu, ziangtinkim keimah pakhat, thiam pakhat ka si timi a theih, an theihthiamnak dingah le amah khi, phahhniam awknak ah kan ti ke cu tangdor a zirtirnak, tla a si tiin kha keimah in cu ka hmu. Okay. Okay, very good. Ṭha lawlaw. Dang ṭongcak zet, relcak zet kan um pang le kan vun ong leh duak ke. Ka cak lutuk. Okay, lutuk cu kan um lo si ding a si le, rel ṭenṭo sehla ti kan um pang le. Um lo bang te aw cu khal, a ṭha e, a ṭenṭo khal kan um lo ve. A ṭha ṭheu. Ka pa keimah hnakin a ropi sawn ti a relmi kha, Jenny kha kan rak siarter ding i, thil pakhat notice kan tum ding aw, hminsin kan tum ding. Cumi cu hminsin kan tum dingmi kha kan sut aw ding i, tu cu zate ṭong caan. Zaangfahnak tein voikhat te in vun siarsak ṭha law le, kha rak hminsin dingah kan lo sawm. Cang 28nak maw? Ziang ti ne? Hai. John 14 cang 28nak si maw? Oh, oh, oh. Nannih in ka feh ding i nan hnenah ka ra sal ding, ti i nan hnen i ka timi cu nan thei. In duhdawt a si le Pa hnenah ka feh ding, ka timi hi lungawi aipuang in nan um ding, ziangruangah tile ka Pa cu keimah hnakin a ropi sawn. Cang 27nak a vun siar san hnik e. 27nak. Cang 27. Oh, okay. Nan hnenah hnangam daihnak ka lo tanta, keimah hnangam daihnak ka lo pe. Leitlun in hnangam daihnak a pek vekin ka lo pe lo. Nan thinlung buai hlah seh, a ṭih khal ṭih hlah uh. Okay. Himi thu a relmi cu ka hrangah, kei ka hrangah ka feh hi a ṭha a timi kha si. Khuitawk ah maw a feh kha a ṭhat? Pa ih hnenah. Le kan notice mi pakhat te cutawk in ziang ha si ke timi kha. Pa hnen i ka feh si le bawmtu ka lo pe ding a ti hainak. Nan soi lo ai cun Jacob hi. Okay, a ṭha. Si, ka vun iang lo ding i. Si, hi thu hi thil harsa zet a si i, essence le nature ah cun bang aw an si i. Hrekkhat in, Bible scholar hrekkhat in authority ah bang aw lo an ti i. A umzia cu tu tahṭhimnak ah, Engmawi kha siangpahrang fanu na si maw? Siangpahrang fanu na si. Siangpahrang fanu na si tikah na pa cu siangpahrang a si i minung sinak ah nangmah maw na pa ropi sawn? Iang mawi. Na ṭong a tang. A awn suak lo. Nan thei thei maw nannih? Ka thei thei lo, ka hmur phun lawng si ka thei. Midang khal an thei lo. Aw, kan thei dih han. Ka thluak a buai e. A umzia cu hitin ka vun ti ding aw. Minung sinak ah ka ti aw. Minung sinak ka ti cu nature of human. Kan thei thiam ti aw. Minung i position si lo. A lal siangpahrang sinak ka rel lo. Na pa cu siangpahrang a si kha cu a position daih. Na pa kha, na pa maw ropi, nangmah minung sinak ah, minung, the nature of humanity ah. Tabaw kan pauh ko maw, question hi? Pauh ko maw? Pa ropi sawn, fa. Pa ropi sawn ti. Fa, fa. Fa e. Ziangtin saw si thei? Siapa, nang cu sala question kha kan fiang vak lo bang. Okay. Ni maw, hitin ka vun lo ti ding. I minung ka si, na pa khal minung a si ti aw. Cucu minung sinak. Cucu minung sinak. Maw, position le ziang maw kha kan rel hrih lo. Asinain a sinak kan vun ti, a position cu, a designation cu, na pa cu siangpahrang a si ko e, siangpahrang ṭha ba rawh. Nang cu siangpahrang i tami. Cumi cu na pa khal minung, nangmah khal minung, minung nan sinak ah zo saw ropi sawn? Pa. An bang aw ke cu minung veve cu. Cucia kha. Oh, okay. Cucia kha kan phihsiah hrekin bang aw an ti le. Kan nunau lam kha kan tam sawn vun ṭang ah. A pa ropi sawn. Bang aw nan ropi sawn. Kha pa ropi sawn an ti thotho ka duh hai na tuk nunau ṭan hi. Minung veve sawn si ko nain pa cu pa sinak in a ropi sawn ke cu maw? Minung veve sinak cun ropi ve ti pa sinak khan. Ai, ka suhnak kha tabaw kan pauh a ṭul. Minung sinak ah zo saw ropi sawn? Minung, Gigi kha vun rel hnik he. Yang sim maw phun hnut hnawn na rel. Minung veve cu ropi sawn a um thei lo tio. Minung na si, na pa khal minung a si, kebul khal minung a si, minung a si hleice thei lo. Ai, nang cu na va minung hleice ve ti vek a um thei lo. Tong a thut thi sehla, Jesus, ai, na va nung hleice em vun ti sehla, a hmaan lo, minung hleice a si thei lo. Minung kan si cu minung kan si to. Minung ropi, sinak i ropi a um thei. Sinak a vun ti cun siangpahrang sinak in maw, lennak in maw, kan thei thiam ti aw. President sinak in maw, kha kha cu sinak pawl, minung minunnak ah zo saw ropi sawn timi kha a bang aw. Tupa te zianghman tuah thei lo khal minung minunnak ah cu an bang aw. Asinain ka rel duhmi cu hitawk ah na pa kha siangpahrang a si i nangmah cu siangpahrang i tami na si. Asile thuneihnak ah teh zo saw ropi sawn? Pa. Pa thu a nei sawn. Okay. Cule na pa in, tahṭhimnak lala thotho, na pa in nangmah kha siangpahrang ah a lo ret. Nangmah kha siangpahrang ah a lo ret, na pa kha cu na pa men ah a cang thlang, zo thuneihnak ah ropi sawn? Kanmah. Thuneihnak ah cang kanmah si ko cu. Yang mi e, keimah a tin keimah hi cu message in rang tuk. Lo, lo. Keimah, tio, nangmah. A hrekkhat scholar in khami kha Father God, Pa Pathian khi thuneihnak ah a ropi sawn, asinain Pathian an sinak, the essence of God, the nature of God ah bang aw, danglamnak a um lo tiin hrekkhat in an rel ṭheu. Himi zirhnak khal a um. Asinain hitawk a zirh tum tlat takmi pakhat cu a poimawh bik lak ih pakhat a simi cu ziang a si ti le, ziang so nan rak hminsin ti ka lo suhmi kha ka hrangah, nan hrangah ka feh hi a ṭha. Cuticun Pa ih hnenah ka feh ding ih keimah aiawhtu ding Thiang Thlarau ka run fial ding. Hitawk ih ka um ringring hi nan hrangah a ṭha lo, a san cu kei cu ropinak a hlan ih ka neihmi vek kha Pa ih hnen ka thlen tikah ka neih leh sal ding za ah za a tinak san a si. Lei um sungah cun minung sinak a neih sungah cun in tawk hlah uh, Pa ih hnen ka thleng hrih lo. Kan theithiam thei ti aw, ka feh hi a ṭha, ka thi hi a ṭha, Pa ih hnenah ka thlen leh hi a ṭha. Cumi ka thlen tikah za ih za a hlan ih ropinak Pa thawi kan rak share mi kha ka nei kir sal ding. Tu ahcun minung za za ka siter ih ruangah Pa hi ka hnakin a ropi sawn. Pathian cu a si ko nain a rel tummi kha ropinak famkim minung sinak tel nawn lo a rel duhnak si. Kan theithiam thei maw? Maw, ka hrangah a thuanthu ka vun siar awla a context kan zoh tikah ka feh hi a ṭha. A hlan ih ropinak ka neihmi. Ziangtin a ti, ka Pa, a hlan ih ka ropinak kha i pe sal aw. Maw, a context kha kan siar a ṭul ṭheu ih ruangah cang khat in ti lawk mai theih lo mi dinhmun a si ruangah a si ti kha malte ka vun ziang lo duh. Thaizan ah Pathian in damnak cahnak in pe a si le hi thu hi kan zoh ding ih, Pathian ih vancungmi pawl ziang vek so an si ih, ziang hnaṭuan ha an si ih, ziangmi ha an dinhmun timi kha nan siar thei tawk le nan study awk thei tawk kha rak study awla thaizan in cu suh awk kha le pin vovo ih a phi pe aw dingah ka vun lo sawm duh ih, cumi cu kan zatein kan sawm awknak sisehla, a netabiknak ah Pa in kan hrangah thil ṭha hi in timlam sak ih, Fapa Jesuh Khrih in cucu in ruk hlen suak sak ih, a tak rori kanmah kan co theinak dingah Thiang Thlarau Pathian a cangvai rero. Nan nun ah hin ropinak thlen a duhtu cu Pa a si ih, a tak ih a ṭuan suak zotu hi Fapa a si ih, Satan a nehtu hi Jesuh a si ih, cucu Thiang Thlarau in a tak ih na hmuh vivo theinak dingah na nun ah a lo hruai theinak dingah amah rinsan aw. Amah ah ṭhum aw, Pa cu ka Pa tiin ko awla, Jesuh Khrih hnenah a rundamnak a lo tuahsak ruangah lungawi thu lo sim aw, lungawi thu sim awla, Thiang Thlarau ih lo hruai sunzom vivo theinak dingah amah parah ṭhum aw. Nangmah le nangmah ah hruai aw loin Jesuh Khrih a lo tuahsakmi zoh in lungawi thu sim in Thiang Thlarau hruai awkter awla, a netabik ka vun tinak pakhat te ka bet duhmi cu Google Map hin khuitawk hmun khalah in hruai thei. Google Map cun America ra dah lo khal maw, tahṭhimnak ah feh duh sehla, ke in rat ṭul ta bang sehla, Google Map ih ka type hnu hnu cun lamzin in piah ding ih ka ra thei. Cuvek te in kan thinlung ah hin, kan thinlung duhnak hi Pathian in thlun in siang ih, asinain na thinlung kha Google Map vek, GPS vek in ret ta bang awla, cuih na thinlung ah cun Pathian timi kha type ringring awla na thinlung duhnak na thlun khal le na thlun sual thei dah lo ding. Ziang ruangah na destination kha Pathian a si ringring ruangah a si. Lo hruai theitu Thiang Thlarau, Google Map hnak ih ṭha sawn Thiang Thlarau na sungah map ret a si. Curuangah amah parah ṭhum awla na lamzin Pathian in a lo hruai vivo ding a si. A thu kan zirmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Ka lungawi. Amen. Amen.